Ñuqawan tupanaykipaqqa chuyam suyawanayki, sumaq limpio suyawanayki, arreglasqam suyawanayki, chaymi ñuqawanqa risunchik Taytaypa kasqanmanqa, ninmi Señor. Entonces, imatam ñuqanchik ruranchik? En vez que limpiakunanchikta, en vez que chuyanchakunanchikta, mastaraq hachachakunchik. Manam chaymanchu Tayta Diospa palabran nisuchkanki. Señorqa nichkan, hamuchkaniñam. Listo suyaykuway. Maypim nichkan hamuchkaniña nispa libro de Apocalipsis qillqapi. Capítulo 22, versículo 7. Achaykupi niwachkanchik, hamuchkaniñam. Imatawan apamuchkani nichkanmi, a ver qawaykuychik paniykuna, wawqillaykuna imatawan apamuchkani nichkanmi, Señor. Gloria al Señor. Señormanta premio chaskiytaqa manam anchallapas runa munachkanchu. Runamanta premion chaskiytam ichaqa anchallapas munachkan. Runapa alabanantam ichaqa anchallapas munachkan. Runapa hatunchanantam ichaqa anchallapas munachkan. Manam Señor hatunchanantaqa munachkanchu. Cuando vecinon ninqa, qamqa allin hermanom kanki, ñuqaykuwan tusukunki, tomakunki, qamqa fiestaytam ruranki, qamqa kay corrida torostapas ruwaruwaqmi, arí ñuqaqa ruwaruymanmi. Runawan allinpi lluqsiytaqa munachkanmi, pero Señorwan allinpi quedaytaqa mana munanchu. Chaymi Tayta Diospa palabran nin, mana chay palabra Diospa palabran kasukuqkunata manam allqu hina kawsaq runakunaqa Taytaypa kasqanmanqa yaykunqachu nispa. Amén. Entonces, hermanos, kay huñunakuyqa manam allqu hina runakunapaqchu, manam allqu hina kawsaq runakunapaqchu. Kay huñunakuyqa Diospa churinkunapa, Diospa reinonman yaykuqkunapaqmi. Amén. Haykataq munanchik Taytanchikpa reinonman yaykuyta? Hinaspaqa limpiakusun, hermanos. Chuya suyasun Tayta Diosta. Ama terqipakusunchu evangelio ñanpi. Amataq, hermanos, gloria al Señor, huknin chakinchik evangelio, huknin chakinchik mundoqa richunchu. Llapachan kachun evangelio, o si no, mundo llapachayki kay. Huk simipiqa nikiman, o ven salvacionnikita maskaruy, o ven infiernota maskay. Imapaqtaq, amados hermanos, tiempoykita perdinki? Paqarin minchaqa corrida torospiña corrikachakuchkanaykipaqqa. Mejor ama tiempoykita perdiychu. Tiempoykitaqa perdiy Señorpa recompensasqan kanaykipaq. ¿Cuántos dicen gloria a Dios, iglesia? Diosmanta allin kaq chaskinaykipaq tiempoykita perdiy. Mas vacapas mikuymanta kunan punchaw kachun. Pero hamuq punchawpiqa taytaykim hatunpi recompensasunki. Señormi hatun kuyakuywan chaskiykusunki. Kay haya hija chayaramunki. Ñuqata maskawaranki. Tukuy imamantapas llalliqtaqa ñuqata maskawaranki nispa. Chaymi kay qallariynin versículo niwachkanchik. Ama huchataqa qawariychu. A veces qullqimanpas nadata comparanraqmi. A veces qullqi kuyaypas ancha sasam, hermanos. Wakinmi cristiano, gloria al Señor, traguchamanta, cocachallamanta wanakuyku. A veces wakin bolsiconpi apaykacha. Chakranman chayarun hinaspa qawaykacharikun. Uraypi kachkan vecinoy parquchkanchus manachá. Icha hanaypipas hamuchkan alfatapas lutuchkanman wak hanay. Manachusmi kanchu, mam kanchu pipas. A ver, a ver Coca, qanwanmiki sunquy tiyanqa. Cocantaraq alfan ukunpi. Nadachata mikuchaykunqa. Allinchu hermanos Tayta Dios sirvi? Chiqnipakuy vidayuq allinchu Tayta Diosta servisun? Señor servikuqkuna chiqnikuy sunquyuqlla kanchik. Hasta vecinonchikpa allquchantapas rumiwan hapiykuspa allqu chamqachkanchik. Phiñay, phiñaysiki, phiñaysiki runakunaraq. Mana tocachaykuna. Intocable. Cristiano mana corregiykuna. Hermana, manam kayta allintachu ruwachkanki. Rabiakurunanpaqña chaynata niyku. Pastornin niykunqa manam allintachu ruwachkanki kayta nispa hinaptinqa manañam kayman hamusaqñachu, mejor wakmanña pasakusaq, uraymanña pasakusaq. Maymanpas risun, hanaymanpas risun, kinraymanpas risun, uraymanpas risun, pero Señor kuyawasun hinaspaqa chaypipas qaqchawasunmi, chaypipas corrigiwasunmi, chaymi Diospa palabran nichkan allinta qamqa evangeliopi sayay hinaspayki chay huchamanta rakikuy allin kawsanaykipaq nispa. Amén. Alabay Señorman. Llumpa-llumpaytam Tayta Dios kuyawanchik. Jesucristo llumpa-llumpayta kuyasunki. Pero manam kuyanchu huchaykita. Manam kuyanchu huchayta. Huchaytaqa millakunmi. Y huchaykitaqa millakunmi. Y chayraykum huchaykimantaqa wanakunayki. Kawsakuchkaspallayki. Yanqañataq paqarin minchaqa uyariykuyman. Tal hermanos wañukun. Ñas cajonpiña kachkan. Familiaykikuna ninqaraq. Ayllullaymi wañukun, Tayta Diosmanmi ripukun. Pero chiqnikuynintin wañurunki. Yaqachu Señorpa presencianman chayarunki? Chakra kitakuynintin wañurunki. Yaqachu Señor presencianman chayarunki? Llaqtapim, hermanos, kayna campokunapim kunan tiempo chakrallamanta pelio. Nada pedazo colindamanta. Picuchanwan yaykuchkan allastin allastin, hukninpas yaykumuchkan. Rumitapas suchuykachin waknanpakunaman, chayllamanta pelio. Hasta kay rancha llaqtaman yaku chayaramun atin, yaku chayamusqanmanta demasiado. Hasta yakuwanpas castiganakunku. Mana mana imatapas ruwanqachu hinaptinqa yakutam hichuykusun. Payña Diosqa. Hampachu kara Dios yaku. Wayratapas rantikuya chaynaqa. Manam ñuqanchikpachu, Diospa quwasqanchikmi wayrapas yakupas. Ama chaykunawan runa hermano Diospa palabran yachaq castiganakusunchu, venganakusunchu, sino yanapanakusun allinta. Amén. Chaykunam hucha, hermanos. Ñuqanchikqa allin ruwasqanchikta piensanchik. Allinta ñuqaqa ruwachkani nispa. Hinaspa huk hermanora hatariykuspa makinta huqarispa, Señor, ñuqa opinionniyta churaykusaq ninraq comunidad ukupi. Hinaspa nin, multata churaykuy, Señor, 80 solista, 50 solista. Wak lawmanta huk católico hatarimun hinaspa, ama chaynataqa papay, 30 soles. Manam, 50 soles kachun. Cristianoraq hatunman churakamun. Chaychu chay cristiano? Manam chay runaqa Diospa akllasqanchu, manam Jesucristopa qipan qatiqchu, chay runaqa diablopa runanmi. Porque manam Señorpa voluntadninman hinachu kawsaynin. Laruta nisunchik, hermanos. Si qampas chayna kachkanki, wanakuy kunan, porque manam Señorpachu kawaq, sino diablopam kachkawaq. Amén. Claro, Pastor Luisqa mana kaypichu yachan, hinaspa imatama yachanqa. Kay llaqtapi kaqmi yachachkanikuqa. Payqa riki Huamangaman ripuruspa hawka tiyakun. Kaypi tuta tutamanta llamkaqmi yachaniku. Chaymi yakuwanpas castigachanakunikuqa. Qasa sufriste. Huamangapipas maypipas kawsayqa, amados hermanos, Señorwanqa chayllam kachkan. Amén. Entonces Tayta Diospa palabran ima niwachkanchikmi paniykuna? Wawqichaykuna ima niwachkanchikmi? Ya, uraychanman qatiykurusun. Versículo 4. Amataqyá rimay rimaychikchu pinqaypaq kaqkunatapas, mana no, mana pasaq kaqkunamantapas. Tupa tupaykachispa rimaytapas. Chay rimaykunaqa manam imapaqpas allinchu. Awari, hermanos. Cristianokuna llumpay hasta bromawanpas llumpay bromistakuna. Wakaypi huk hermano asirunqa, hinaptin chayna ninchus cambiaykachispa rimaqkuna. Hasta madre solterawan tupachispapas rimaqkuna, viudawan tupachispapas rimaqkuna. Wanakusun tukuy chaymanta. Manam Diosman agradanchu chaykuna. Como cristianos, hermanos, ñuqanchikqa actuayta debinchik vidanchikpi. Amén. Manaña chay tupachinakuy kanmanñachu. Chayna kaspanchikqa manam allintachu ruwachkanchik. Hinalla mundo runakuna hina actuachkanchik. Hinaspanchik imaynam qawachikusun Diospa churinkuna kasqanchikta. Dios Tayta serviqkuna kasqanchikta imaynam qawachikusun chayna runakuna kaspanchik. Hasta plitollapipas apaykachanakuchkanku, quejanakuchkanku. Papaychaqa manam chaytachu ñuqanchikmanqa quwaranchik. Más bienmi chaymanta Señor hurquwachkanchik hinaspanchik allin kawsayman churawachkanchik qamtapas ñuqatapas vidanchikta sapa punchaw Señorqa cambiananchikta munachkan, ñuqanchik parte churananchikta munachkan, pay ñuqanchikpa vidanchikpi kusikuy tarinanpaq. Amén. Llakichinchiksi chayna vidayuq kaspanchikqa Señorta. Qhawariychik kay wasita panikuna wawqiykuna, kay ladollanchik wasi kachkan. Mas sumaq qhawakunanpaq imataq faltan? Qhawariychik, imataq faltan? Imatataq ruwanchikman mas sumaq qhawakunanpaq? Qhawaychik imankuna faltan. A ver, qhawaychik imankunataq faltan wawqiykuna. Ventanan faltanchu manachu? Ah, faltan. Uyanta tarajyanaqa faltanchu? Yesullawanpas bañarusqaqa sumaq qhawakuruman wasicha. Colorninta churaykunchikman aswan mas sumaqraq qhawakunman. Pero waknallaqa manam allinchu. De repente ukunpi kachkan. Gloria al Señor. Manaña valeq urpukunapas, maqmakunapas kachkan. Mana valeqkuna. Punta señorkunaqa chaykunatapas kuyachkanya. Porque chaypim puntata chay maqmakunapi aqakunata aqaspanku ruraqku chaykunata waqaychachkankuraq wak wasi ukunpi. Si caballoyuq kara hinaspaqa hasta monturantapas polvoy polvoytapas hina chay wasi ukunpi waqaychachkanraq. Yaqachu hawallan kanman arreglana icha ukuntinchu kanman? A ver, hermanos, ukuy turuchu icha hawallanchu arreglana kanman? Iqamriqa Ukuy todochu arreglana necesitanki icha hawallaykichu. Hawanchikman sumaq faldachata hinaykunchik, sumaq pantalon, ah, cristianoña purichkanchik, hermano. Pero ukunchikqa hinalla. Maypitaq chiqnikuy kachkan? Hawaykipichu ukuykipichu? Llullakuy maypi kachkan? Hawaykipichu ukuykipichu? Ukuykipim riki. Hinaptinqa wak wasitaqa arreglananchik ukunmantam lliwta wischuramuspa, ukuntapas sumaqta yesowan yesaruspa, pisuntapas vaciaruspa, musuq camata churana, musuq kaqkunata churasqam allin qawakunqa, pero hina chay viejollata hinasun hinaptinqa manam allinchu qawakunqa. Chayna punim runapa vidan, amados hermanos, sina chay vidalla rinqa hinaptinqa manam mayna sumaq kaspapas allinchu kanqa vidayki. Kananqa allinta arreglasqam vidaykipas chay wak wasi hina, hermanos. Quizá kunan wak wasi hina kachkanchik. Sasa arreglana. Allinmi kachkanchik nichkanchik ñuqanchik. Pero falta. Ventanantapas chirimanta ama chiriyaykunanpaq churaykunchikman, kuyayllapaq wasi qawakurunman. Manaña imapas yaykunmanchu ventanantapas. Kunanmi tiempo kachkan, amados hermanos. Dios Taytapa churinkuna santidad maskananchikpaq. Señor servikuqkuna chuya kay maskananchikpaq. Amén. Piñapayamuwachkankiñam, ya ves? Paqarin minchaqa Plaza de Toros tiyakunaytaña, ya ves, chaytaq pitaq willaykurun. Kay runa kaspamiki yacharun. Manam kay runa kaspaychu. Chaymi, papá, buenas. Qaynipa niwachkara. Nichkarani kaynata. Mana ñuqa rancha runañachu kani, ni Ayacuchochu kani, ni Perúchu kani. Sino kaypiqa huk ratullan kachkani. Ñuqapaqa nacionniyqa huk lugarmi kachkan. Taytaypa arreglasqan. Porque Señormi niwarqa, qampaqmi arreglaramusaq hinaspaymi kutimuspay chay lugarman pusasqayki nispa. Chaynatam palabrata entendini. Hinaptinqa mam kay lugarqa lugarnichu, lugarniyqa kachkan huk lugarmi especial chuyakunawan kuska yupaychanaypaq. Amén. Yo no soy de acá, hermano. Hay un lugar muy precioso que el Señor está preparando. Ya está preparado, hermanos. Ya está listo, ya no falta nada. Pero el Señor dice, volveré a ustedes. Y hay que esperar al Señor. Amén. Hay que esperar al Señor. Buscando la santidad. Buscando la presencia del Espíritu Santo. Si mana Espíritu Santo guiawasunchu hinaptinqa imaynataqsi pitaqsi guiawasuntaq. Necesariom pay guiawananchik allin ñan rinanchikpaqqa. Amén. Necesariamente el Espíritu Santo tiene que guiarnos a nosotros. Manam hatarimi papá, hatarimi, hami. Imayna pay sapallan rinqa hinaptin, a ver waknaman riy, wakman riy, wakin riman. Wak hinaptin wak hanaypim kachkan corrida torospas, wak lawman richkan waqaya. Hinaptin hamuy niptinqa muyukuykunqam riki. Pasakunqam riki. Pero richkanqa hinaptin, kaytaña richkanqa hinaptin, si chay Espíritu Santo paywan purispaqa waknamanña qayakamuchka wakmantaña hamuy nispa hinaptinqa ninqa, manam wakmanqa riwaqchu, kayninta risunchik ñuqanchikqa, porque manam qamqa wakmanqa riwaqchu, ñuqanchikqa richkanchik vida eternamanmi nispan ninqa. Amén. Manam wañuymanqa riwaqchu, vidamanmi rinayki, hinaptinqa mampis riwaqchu. Pero chaypaqmi ñuqa kachkani yanapaqniki nispa niwachkanchik Espíritu Santo. Hayka ninchik gloria a Dios nispanchik. Señorman yupaychasun. Taqllakusunchik ya kusikuywan. Icha chiriruwanchikñachu paniykuna. Toldotachu hurqurusunñapas. Ñantaqa rinanchik derechotas, papay. Señormi niwachkanchik, ñuqam ñan kani nispa. Amén. Señormi niwachkanchik, ñuqam ñan kani nispa. Hinaptin pay ñan katinqa, ñuqantakamallam chayarusun taytaypa kasqanman nispa nin. Hinaptinqa Espíritu Santopas ñuqapas yanapaqnikim kasaq nispa nin. Kay ñanta risun, vamos. Vamos, Rufino, chayasunmi taytaypa kasqanman. Chaypim kusikunki. Angelkunam suyawachkanchik, paykunawanmi kusikunki. Ñam tiempo chayaramchkanña, apurakuykuña Rufino, apuray chayarusunchikña. Hikutakuykuchkanña Espíritu Santoqa santidaman, hermanos. Amén. Apurayta ayunakuy, apurata orakuy, apurayta Diospa wasinman quri, amaña wasikipi tiyaychu, Diosta maskay apurayta, porque salvacionnikita apurayta maskay nichkan Señor. ¿Cuántos alaban, iglesia? Hayka yupaychasun Tayta Diosta. Pero runa mana entendespanchikqa imata ruranchik. Ay, kunan punchaw llamkaramuni. Esposanta nin qharipas, mami llamkaramuni, chakrapas, rumipas puramente kakus, ramapas puramente kakusqa chaypim pisiparamuni wiqawpas wiqawñachu kaya yaw. Mikuchaykachiway kamamanña yaykurusaq. Esposa nin, pero papi cultoman rinanchikmi. Qamllañaya riruy, ñuqaqa puñuchaykuchkasaqña. Pero hayakaykamuchunyá. Imapas. Seqakuykunqa chayman. Pelota haytaq hermanokuna. Pelotaman hayakaykamuchun. Kayllañam kunan, préstame tu celular, papá. Un ratito, no, no, gracias, papá. Hoy día es mi cumpleaños, me vas a regalar. Gloria al Señor. Kaywan hayakaykamun hinaptinqa puñuchkas pisipasqapas nin. Hamuy papi, pukllasunchik. Hermino, hamuy, pukllachkaniku, apuray, 50 solita ganakurusun. Pikunata kachkan, allin pukllaqsukunachu, allin sukunan kachkanchik ganarusunmi, hamuy. Chaymanqa kamapiña kachkaspapas, kallpanqayá. Correnqayá chaymanqa. Pero Diospa wasinmanqa menos corriyta atinchu. Chakinpas watakurun. Diospa wasinman rinanpaqqa muhupas nana. Hermanaykunapapas Diospa wasinman rinaykipaqqa chakiykikuna nana. Pero chay chaymanta mundo hayakaykamunqa hinaptinqa nananchu. Yarqaspi qallakuykunqa nananqachu chakikiqa. Qurikunqa apuraytam. Matrimonio chay chaypi kachkan, bailaриnniyuq, danzarinniyuq, chaymanqa siqakuykunqa familiaymi, ima niwanqach familiay. Ima ninmi papaychapa palabra? Pitaq pitaq kanan primero ninmi. Matrimonio ninchu icha ñuqam ninchu. A ver hermanaykuna, pitaq primero kanan? Hinaptinqa imaynanpitaq qamqa Diosta dejaruspayki siqakuykunkiqa? ¿Ah? Allintachu Dios Taytata servikuchkanchik? Allintachu Señorta hatikuchkanchik? Manam paniykuna, wawqiykuna, manam. Regalon aparecerá wakin siqakuyku. Gloria al Señor. Matrimonio, kunan matrimonio, total hermano, gloria al Señor. Disculpe, papá. Regalonta chokukurun, laqlasillanta saparun hinaspa. Chaywan, kay, gloria al Señor. Ay, orquesta suyasqa chaypiña. Ñuqanchik kachkanchik qhari familia, ñuqanchik kachkanchik warmi familia, padrino familia, familia, pi familia kankipas. Hinaspa ruwanchik kayta ruwanchik muchas veces, hermanos. Achaymantam Dios nichkan rakikuy huchamanta nispa. Hinaptin ninchik, kusikuymi evangeliopipas. Kusikuymi matrimonioqa. Puntayman churakaykamun huk runa católico, qipaymanpas huk runa churakaykamun, waqtaypas huk runaraq católico. Chapukuykuni católicowan. Hinaptin kunan tiempo hermanos alabanzakunatapas riqsisqallataña churakuykunku. Manam runakunapa mana allin ruwananpaqchu chay alabanza, sino Dios yupaychanapaqmi chay alabanza, pero kunanqa mana chaynachu, riqsisqallaña. Hinaptin ma chay casarakuq familianpas chay danzananpaqqa nin, kaychata tocaykapamuway hermano, kaychata nispa. Dios de pacto eres tú, chaychata tocaykamuy, hinaptinqa chaywanmi yaykumusaqku niti. Hinaptin nin, takiyta qallaykamun, Dios de pacto eres tú, oh mi Señor, se hakuykunqachu, amo hermano, cosas grandes están pasando. Imama chaylla, kay allinchu kay ruray, hermanos. Pinqaypaq muyurachinki hinaspayki voluntadnikitapas qunki huknikiman. Manam chaynatachu chaytapas nin Diospa palabra. Diospa palabranqa nichkan qamqa secretopi quy allin kananpaqqa nispam nin. Yachasun, amados hermanos, si hukaq familianchik casarakunqa hinaptinqa faltando un día o pasaruchunpas hinaptinyá aparusunchik wasinman, papay, kay voluntad chaytam apamuyki nispa. Manaña chay plaza pampapi muyuchisunñachu. Wakinqa imakuna, hermanos, hasta qullqikuna warkunakuy. Qué triste, hermano. Chaynata rurakurunqa, chayna muyukurunqa, hinaptinqa tardenmanqa siqaykuntaq Diospa wasinta, payraq ministranqapas, payraq tecladotapas tocanqa, payraq orachinqapas, payraq predicanqapas. ¿Acaso Diospa wasinqa corralchu kara? Diospa wasinqa sagrado, hermanos. Diospa wasinqa chuyakunapa wasinmi. ¿Cuánto dice gloria a Dios? La casa de Dios, casa de oración, donde adoran los santos. Manam chayna chaqwa vidayuqpaqchu. Corregikusun kawsayninchikmanta, wawqikuna. Mejorasun kawsayninchikta hinaspa papaychata suyaykusunchik. Si kunan qayaykuptinchik pasakunanchikpaq. Si mana vidanchik chayna arreglasqachu kanqa hinaptin kunan qayaykumanchikman imaynaya kanchikman. Kunallan instante chay rapto nisqan kanman hinaptinqa haykaya kaypi quedarunman. Yo sé que predicaq kaypi rimaqpas quedarunman hamraq pasakuwaq. Pero allin vidayki arreglasqa kaptin, sumaq Señorwan kawsakuyniyki kaptin, pero mana chaynaqa manam. Mas carroykipas kachun, wasikipas kachun, mas edificioykipas kachun, manam, hermanos. Tayta Diosqa vidayki arreglanaykita munachkan. Amén. Dios quiere que nosotros que apartamos del pecado. No, sigue, no quiere que sigamos al mismo pecado. Para eso vino el Señor, hermanos. Para eso vino el Señor. Gracias a Dios, mankachu. Johan divinem Tayta Diosta hatun. Chaymi nini cada vez, papay, ñuqaqa Dios llankani. Imanasqa, imaynatas ñuqa pagaykiman chay yawarpa chaninqa mayna maynach kakun. Mana precioyuq yawarwan limpiaykuwanki huchayta huchasapa runata. Kuyawanki, Señor, llumpayta. Y huchamantapas hurqumuwarankiqa huchamanta rakikunaypaqmi, manam huchawan chakukunaypaqchu. Aprendemos a vivir con Cristo, hermanos. Amén. Hay que aprender a vivir con Cristo. A veces kayna Tayta Diospa palabranta willanakuykusam. Wakin hasta cristiano munan sumaqchallata ya. Cuando ninqa pastor, allin hermanoykuna riruychikyá, hermano familiayki kan cargoyuq hinaptin chaypi mikuyta yanupakaramuy, chusñupakaramuspayki kutimunki, tardenqa pasamunkimá Diospa wasinta. Ah, chayqa ninqa, allin allinmi pastorniy, chaynatam niwan pastorniyqa. Apanqaraq pastorninwanpas alzakuspa segundotapas. Pastor, kayllatam tariramuni yanapachakuspay nisparaq haywanqa. Hinatinqa pastorninpi gracias, allin runan kasanki pani, chaynaqa huktapas kacharisqaykim, bautismopas kanqa, imapas kanqa, vecinoykikuna ima tomayta ruwaptinpas yanapakunaykipaq kacharisqaykim, ichaqa amam tomamunkichu, chayllam huchaqa. No es así, hermanos. Señorqa nichkan rakikuy huchamanta nispanmi. Amén. Pukllaypas fisicam allin pukllakuyqa warmikunapas kurikachaspaykus kusisqa sintikuniku, livianoraqmi sintikuniku kurikachaspaykuqa pelotata haytaspaykuqa. Tarden qariykutapas haytanikuraq. Mira hermano, manañam kunan pelotapipas pukllan qarillañachu, warmintinña. Warmi pukllayta qallaykunqa qaripas chaypi. Kuriy rigurya, ñuqa hinaraq kuriy nisparaq ninqa. Hinantin waqtanpi tiyaspa, qarinmantaqa allintaraq wak señora pukllan vi, cabezawan golearon vi. Mira hermano, pero tarden chayaramunqa hinatinqa qaspaykaramunña hinaptinqa gloria al Señor ninqaku kunan cultochikman hakuchikñataqya cultoman hina chayna seqaykunqa cultoman hinatin hermanonchik Esteban takiykachiwasun Esteban takichinqa totalmente vara ruwasqanmanta cansasqaraq puñuyllaña puñuqpas takichimunqaraq. Ah, chaywanmi qachachanchik Diospa wasinta, chaywanmi qachachanchik hukninchikkunata, contaminacionta apaykunchik Tayta Diospa wasinman, hermanos, iglesiaman apanchik contaminacionta. Chaymi Tayta Diospa palabran niwanchik wanakuy, rakikuy huchamantaqa nispa. Amén. Apártate del pecado. Hinaspaqa kusisqaraq. Pero pipas chaynata niykun kayna huchamanta rakikuy niptinqa rakikuchkanchik. Mejor amaña, wak hermanoqa amaña. Ñuqanchikqa manam munanchikmanchu, wak hermanotaqa ama. Ni predicawananchikqa munanchikmanchu haya. No, hermanos. Si Diospa palabran, Diospa siervonkuna, qaqcharispapas, exhortarispapas Diospa palabranta yachachiwanchik, imapaqmi kikinchikpaqmi ñuqanchik wanakuspanchik Tayta Diospa reinonman chayananchikpaqmi. Amén. Señorpa kasqanman chayarunanchikpaqmi. Manam kaypi quedarunanchikpaqchu. Manam, hermanos, gloria al Señor, chay huchanchikwan, hermanos, tukurunanchikpaqchu, sino huchamanta lluqsiruspa chuyanchasqa Tayta Diospa kasqanman chayarunanchikpaqmi. Ahora tapurisayki. Kunan entendiykuwankiña. Qamri kuyankichu huchaykita? A ver, hermanos, qamri kuyankichu huchaykita? Manachu kuyanki, papi? Qamkunaqa kuyankichikchu huchaykichik? Manachu, papi? Manachu kuyankichik huchata? Manam kuyanichu niwachkankichikman. Yanqataq caballo carrerapa qipanpi rikuriykichikman. Yanqataq chay caballo corriptin, corri, corri nispa wak wak chimpakunamantaraq, ah, wichiykun, corri, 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 corri nisparaqtaq yanqa locayakuchkawaq. Hinaspaykiq tardenqa siqaykunki Tayta Diospa wasinta, qamraq takichinkiqa. Entiende, hermanos, Diospa wasinqa chuya runakunapaqmi. Amén. Yachakunanchikmi sunqunchikta hinaspam santificakuspam ñawpaqmanpas pasaykuna. Mana santificakuspaqa mejor ya qipapi tiyaykusunchik hasta chuyanchakurunanchikkama. Amén. Ama chay hachata apaykusunchu ñawpaqman. Sino limpiakuruspanchik limpioyaykusun. Hayka ninchik gloria a Dios nispanchik. ¿Cuántos dicen gloria a Dios, iglesia? Hasta zapatollapas polvo kaspaqa manchanmi pisota, hermanos. ¿Es verdad? Cuando está el zapato con polvo, cuando entras al piso, deja huellas. ¿Sí o no, hermanos? Dejanchu huellata manachu? ¿Caen los polvos o no? Ahora necesariamente tenemos que dejar el pecado, tenemos que apartar del pecado y vivir para Cristo. Amén. Vivir para Cristo. Manam ñuqa qaqchaqniykichu hamuni. Manam ñuqa chay vidaykita qawaruspaychu kunan hamuni kaypi. Kay palabra niqniki. Ñuqa ni ñuqa munani qampas ñuqapas taytanchikpa kasqanman chayaruyta. Huk punchaw Diosninchikpa presencianpi kusikuytam qamkunawan munani. Llapallanchik kaypi kaq, ama yanqapaqchu tiempo perdisqanchik kachun, paniykuna, wawqiykuna. Ama yanqapaqchu kachun kunan punchaw tiyaykusqayki, tiempoyki churaykamusqayki. Allinpaq kachun. Amén. Manam achkapichu Diospa palabranta yachachiki. Iskay kaqllatam, iskay versiculollatam rimaykuchkanchik. Pero munaymanmi ñuqa qam. Yaqachu chiqapta rakikuchkanchik huchamanta? Piñapakuyniykita dejarunkiñachu? Chakrakuna qichunakuyta dejarunkiñachu? Qichusuqnikimanpas kaymanta nispa niykunkichu? Icha kaymantam nispachu qichukuchkankiraq? Manam paniykuna, wawqiykuna imata apasunchu kaymanta. Qawachkankichikmi hukninchikkuna ñawpaqta imatam apachkan? Vacanta, carronta, qullqinta, imantataq apan? Yanqapaqmi chakrantapas qichukurqa, yanqapaqmi gloria al Señor ima kaqtapas huñukurqa, manam apanchu. Hinallam pasakun. Qampas chaynam hinalla pasakunki. Pero lo importanteqa vidayki Tayta Dioswan sumaq richun. Manachá kaymanta imatapas apasunchu, pero suyawachkanchikmi Señorpi iñiqkunapaqqa premionchik. Amén. Kachkanmi premionchik. Gloria al Señor. Chaynaqa ñawichanchikta qimchiykuspanchik Tayta Diosta niykusun. Señorllay, graciastam qukuyki nispanchik. Imaya kachkanraq qampi, kachkanraqya piñakuynikipas, Kachkanraqyá cuentowan puriypas, warmichakunapas cuentowan, qarikunapas siendo qari runam cuentotaqa llumpayllata rimayta gustan. Hinaspa entre iglesiapas chiqninakunku. Tayta Diosta niy, kaymanta rakiruway papay. Ama kaynañachu kachun viday. Hukniykunawan, hermanoykunawan kuyanakuspay kawsasaq niy. Pipas reconciliakuy munaq kanmanchu? Si reconciliakuy munaq kaspa, reconciliakuq kaspaqa pasamuychik ñawpaqman. Papay, kay palabraykimanta nadata entendichini churikikunata. Señor, masllatapas rimariymancha taytay. Palabraykim nin, Señor. Askaqllapi entiendeq runam achka kaqta ruranman allinta nispa taytay. Proverbios qillqapi nichkan taytay chaynata. Asllapi entiendeq runaqa allintam ruwarunman ima kaqtapas achkaqtaraq. Achkaqpi entiendeq runañataqmi mana imayuq runa, wakcha runa hina rikurirunman, mana mayqanta rurayta atinmanchu nispa. Chayraykum taytallay nanallapi palabra. Gracias bendito Dios universo. Señor, a cada cual tú usarás, Señor, conforme a tu palabra. Para que hablara tu palabra, Señor mío. Hoy no pensé, Señor, hablar tu palabra, pero era tu voluntad, Padre. Gracias. Gracias, Señor, por darme ese espacio a ti. Yo estoy muy agradecido, papá, por ti. Nos, papá. Bendice, Señor, al pastor que nos está apoyando, Señor, con este altoparlante. Bendice su ministerio, Señor. Bendice, Señor, a todos los pastores que están presentes, papá. La iglesia donde ellos, Señor, están pastoreando. También, papá, sea bendecido. Oh Dios Todopoderoso. La familia del hogar también sea bendecido, Señor. Oh bendito Dios. Alabado sea tu nombre, Jesús. Kunanmi nichkanki qam. Duda pensamientoyuqmi kachkanki. Amados hermanos, allinchu. Con Cristo yo. Qampam kanan pensamientoyki atisaqmi, Señor. Kay huchamanta rakikuyta atisaqmi, Taytay. Qampa voluntadnikiman hina kawsayta atisaqmi, Señor. Porque ñuqam partita churamusaq. Ñuqam kasunay palabraykita. Ñuqam kasukunay, Señor, simikita. Mana palabraykita kasukuspayqa imayna churitaq kayman, imaynatataq taytay qawankiman kay churikita. Vuelvo a ti. Necesariom, Señor. Arrepentido y humillado. Palabraykita kasukuspay, palabraykipa nisqanman hina vidayta churanay, hinaspay taytay sapay punchaw kaynataya kawsasaq nispa chay kawsayman churakunay. Muchas veces te he dado la espalda. Mayna capacidadniyuqpas kay, Perdóname, Señor. mas profesionalpas kay, Muchas veces mas ima kanqa hatun hatun profesionnikipas kay, kachun hermanos. Pero si mana Diospa palabranman hina kawsankichu hinaptinqa manam allinchu. Perdóname, Señor. Sometikuy Diospa palabranman. Muchas veces te hice llorar.